Morning guys, asicebiseni sis. Alake ndingisisa apha eSouth Africa ndinengxaki. Bendithandana nalo bhuti alake since 2014. Oko sasithandana ke sirayithi. Ubhuti wandithembisa uba uzawunditshata. Oko ke wandithengela iring 2017 i-engagement ring. But ke ubhuti ebengenamsebenzi usisigxina, ebebamba eyeka kwa-security. So alake ngo-2021 ndaphunyelwa ziimali zam zikaRAF. Kwakuphume i-4.8 million. Igqwetha lam laliye lathi into yoba alizuyenza laa nto uba kuphume imali yokuqala iphinde iphume yesibini. Kuzawube kuphume imali once. Nyhani ke salinda wayidibanisa. Kwaphuma ke le 4.8 million. So ineyenzekayo alakhe lihambile ixesha. Uphuma kwale mali sarenovate ke kulo mntu wam because kaloku besizotshatela khona ngoDisemba, imali yaphuma ngo-April. Sarenovate ke alakhe ndakhapha u-14 rooms. Ndaspenda about 800,000 phaya. Sathenga imoto. Le moto siyithengileyo sihamba thina sobabini nobhebi. Khulisi kungabikho ngxaki. So sinomntana oyi-1. Imoto isegameni lam, ndayithenga ngam. Sakhile ke lo mzi phaya kulo Bay because besizotshatela phaya and besiza kuhlala phaya umkhelo. So besingazukwazi bana at some point ndiyohlala phana kusenguRonta uyabo. So bekunyanzelekile siqale khona. Fine. Owam umama akanabantwana abaninzi, ndiyi-1 mna kumamam. So umamam uyi-1. So umama is okay ngokuhlala efletini. So zangabe nangxaki xa ndisithi into yoba mama, do you have a problem nokuhlala efletini? Like, do I have to ubana ndirenovate okanye ndi-extende apha ekhaya? Wathi mama no, yenza le nto ifilisha ngathi, wathi mandenze le nto ndifilisha ngathi ndingayenza. Sure, akwabikho ngxaki. Ndathi umama makafake laa moto ebeyisebenzisa ayitrade in so that sizothatha an SUV. Nyhani wayitrade in, ndathatha i-SUV ndayibhatala cash. So into eyenzekayo ke ngoku alakhe ndayibhatala ke i-SUV, umama wahamba ngayo wabulela, umama akabi na problem. Ngoku into eyenzekayo alakhe wafika uDisemba ka-2021 lo fanuba ndilantika sitshata ngawo, wabesithi umntu wam into yoba akafuni uthatha mali kum yelobola andilobole ngayo okanye akafuni uboleka mali kum, so mandimnike itshance asebenze. Into ebecinga uvula ibhizinesi, noba yibhizinesi yethaveni ingabi nangxaki. Sayivula, okay, wabe ke engenazo iimpepha for uba avule ithaveni esemthethweni. Sahamba ke la process, inoba it took us about 6 months. Then sasifumana ke simane sishiya amantshontsho ke alakhe here and there. Sayifumana ke i-certificate, sasitoka alakhe, sathenga zonke izinto. Mosi sifumene isite, okanye mandithi ufumene isite yena wayokha la site. Sayokha la site because bengenamali. Sayokhela uba into yoba ibonakala uba ithaveni. Then yaniza ngale ndlela beyiplana ngayo sayenza. Inoba it costed about 1.2 million. So alakhe kuyo yonke le nto siyayazi into yobana then ke now that sine-business, i-business izoncedisa apha endlini. Nyhani alakhe bencedisa shem endlini, I don't wanna lie. Ebemkhupha uboy bahambe baye epakini, abuye emthengele impahla, abuye esithini. Wafika ke ngoku uDisemba lonyaka sekhona ithaveni. Ithaveni ihamba kahle, saya nasezangomeni alakhe so that ithaveni izoba yithaveni eright. Nyhani sahamba sayezangomeni, yapasa ithaveni, yaphucuka ithaveni, zayekwa izibisikade zahanjwa kwaziwa kulena yethu. Now alakhe into eyenzekileyo, wafika uDisemba, ubhuti akathethi isinto, watsho uba akasevanga enough because ebesaqala uba sebhizinesini and iyamnceda le nto because uyalantika, uyafunda about ibhizinesi, into yobana ihamba kanjani, ithini. So masitshate next year December. So next year ke ngoku alakhe ngo-2023 ayabi nangxaki alakhe iyayiphela ke ngoku imali. Sihlala kule yard besihleli sihlala kuyo, sisabhatala irent. I-agreement ithi sizothi ke xa sesinomzi wethu, ndi-investile ke imali, ndainvestela umntana, ndi-investe about 1 million
So wabuya ke ubhuti umntu wami esitsho into yobana unethenda ayifumanayo but kufuneke enyobele imali engange-250,000. Ndamnika wahamba wayozama loo tenda, but ke loo tenda zange ipase alakhe. So now wafika uDisemba 2023 akathethi santo. December 2024, which is last year, watshata umntu, watshata islay queen alakhe. And ke mna ke yam imali iphelile, ndokhe kowabo alakhe ndathengela umamakhe iFord Ranger, ndabe sendilantika, ndathenga laa moto kamamam SUV, nam ndazithengela imoto. So ndalungisa ikhitshi likamamam, ndabe sendimnika sokha laa site yakhe yethaveni. Sokha laa site, ogqiba kwethu sayigqiba laa site, ndabhatala zonke izinto zeminyobo neentonto uba makafumane ezi licenses, ndastoka for ithaveni, ndafenitsha laa ndlu yakhe yethaveni, yonke laa nto alakhe. Ndithenga ipool, ndithenga zonke izinto ezidingekayo nezafriji. Phelile ke ngoku imali kum. Wathi wagoduka ngoDisemba esithi uyodibanisa ifemeli mayelana nathi, mandibe ndithenga amadakhi. Ndawathenga amadakhi, ndathungisa, ndarayithi, ndaredi. Wahamba wagoduka. Xa ebuya alakhe ndibona kuFacebook, mna undiblokhile kuWhatsApp, undiblokhile kuzo zonke ii-social media, xa undilibele kuFacebook. Xa ndifika kuFacebook sana uthi uposte with i-caption ethi ithambo lamathambo am. Waposta la Sisi Plus naye, waposta umamazala caba uyayala. Xa ndimfonela umamazala ayiphumeli caba ndiblokhiwe. Ndicela ubuza alakhe, ndingakwazi na uclaima back laa mzi bendiwokhe phaa kwamamazala? 1. Number 2, ndicela ubuza uba ndingakwazi na uclaima ezaa moto endizithengele bo. Ewe segameni labo but ndinayo iproof yobana ndim owabhatalayo. So ndinayo neproof ye-material uba yayindim owayithenga imaterial, ndim owayitransfera imali to aba bakhe babesakha phaa kwamamazala. Excuse me. So ndicela ubuza alakhe, ndingakwazi na uphinde ndizifumane imali zam, because laa bhuti plus nalaa thaveni ingakwazi na ubuyela kum. Guys, I think lena imetha ibifama iye ku-iBlueIt, but ke seyilapha ngoku. So nje manje ilapha. Sisi, into endingaxelela yona is that awunowufumana umzi kamamazala okanye ke kamama we-boyfriend yakho because kukwakhe phaa. It would be better if ubuthenge i-site wayokha ugqiba wathi makazi azohlala buzawukwazi umkhupha because yonke into ibiza bisegameni lakho. Ngoku awukwazi uclaima umzi osesayithini yomntu uthi ngowakho because wakhiwe nguwe. Undithumelele guys ii-pictures, a very beautiful double story eyakhelwe umama ka-boyfriend, mandithi ke umama ka-ex-boyfriend. Wagqiba kowabo yiflat engu-L. Uthi isasoba ngokhi kokwabo because wathi umamakhe makenze into afuna uye abone ingathi kufanele ukuba makayenze. So wathi sathi uba maka-upgrade imoto kamamakhe. Sithini guys, sithini xa simcebisa? Ithaveni isegameni likamfana, yokhiwe. Ewe ndiyazibona iifriji neentontoni ungakwazi uziclaima back zona zonke izinto othi uzithengile, but you cannot claim indlu yomntu because if laa mfana uthi she was my girlfriend, she donated, awunokwazi umphikisa. It's gonna be your word against his. Yo bethuna, khanizeni guys sicebiseni usisi. Nkosi. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Nangisesocela story lana sasesithitela ukuthi ufuna abantu base-South Africa ukuthi bamside. Uyasho sesiko ukuthi wathola imali yaka-Refa sathanzana ne-ex-boyfriend yakhe. Makathanzana ne-ex-boyfriend yakhe bebanemntwana loyi-1, athola 4.8 meter. Lo 4.8 meter wakha indlu
yakabo boyfriend 14 room. Wathengela makwa boyfriend imoto. Makaqedza lapho wakhela Mjida wathi ufuna ibhizinisi, wamakhela Mjida ithaveni, wamendela amaphepha ethaveni, wamthengela konke nje into etiningi, tinukha le thaveni, everything furniture lapha ethaveni. And Mjida lokhu amtshela ukuthi utomlobola, but wamtshela ukuthi ngizokulobola but angifuni ukukulobola ngemali yakho since vele wena unemali, angifuni ukunika imali ukuthi ngiyokulobola, ngifuna ukuthi ngiyisebentele mina imali le ngiyokulobola ngayo, ungile that wena Cherry wakhela mfana ithaveni ukuthi atokhona kwenta imali phela do yakho umlobola. Uthi Ntombatane sowuthola ku Facebook umfana uqedza kulobola lesinye slay queen, uthi imali yena akasanamali akasanalutho, uthi she is now broke. Mfana uhambile omshile wayolobola lomnye umuntu. So uthi ucela lesethe ebantwini basemzansi ukuthi angakhona yini kuyoclaima le yandlu ukuthi indlu yakhe nale moto lawayethengela makwa boyfriend ukuthi imoto yakhe. Uthi angakhona yini nokuclaima ukuthi kahlahle ithaveni yakhe. Uthi yebo letindo tibhaliswe ngabo labantu, imoto ibhaliswe ngaMjida khaya la vele lalomake, but extendele kwaze kwaba 14 room wamakhela nje kwaba double story. So into la afuna kuyade ukuthi angakhona yini ngokuthi azame ukuthi athole into yakhe back na, because unayo proof yokuthi yebo letindo lithengwe nguye, ma transaction bekende kwakuye, but letindo tibhaliswe ngemagama abo labantu. And people are saying ukuthi hayi cha Shemsesi siyajaja sakuthi mhlambe kule accident mhlambe kungenteka wale imali inhloko bongasakhona icabanga, but lolo kwendile nje wende nje idudi kuphela. So people are saying ukuthi asekubona usitakala njengoba wena uhambe wayewakha ekhala lomake estandini salomake lesibita lomake netimoto tibita labantu. So people are saying ukuthi it's really gonna be a challenge. Please do comment what you think below down on the comment section. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.